Rulla. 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 Tima. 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 Mikið. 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 Þjófur. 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 Snjallt. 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 Perin. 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 Hætta. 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 Tímaritið. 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 Clark. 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 Ull. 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 Rúlla. Rúlla. Tíma. Tíma. Mikið. Mikið. Þjófur. Þjófur. Snjallt. Snjallt. Perin. Perin. Hætta. Hætta. Tímaritið. Tímaritið. Clark. Clark. Ull. Ull. Óformlegt. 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 Vondur. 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 Geisla. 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 Virðingu. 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 Virðingu.
strand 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 Pneumati Þó virkur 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 áhrif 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 tyggja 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 óformlegt óformlegt vondur vondur Geisla Virðingu Virðingu Strönd Strönd Pneumati Pneumati Þó virkur virkur áhrif áhrif tyggja tyggja Slys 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 Þögn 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 Dæmi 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 Móta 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 Grunnatriði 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 Vinna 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 Half. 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 Meda. Meda. Meda.
Μέδα. Βένιουλα. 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 Ρίσαστορτ. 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 Στλίς. Στλίς. Θόκν. Θόκν. Τάιμε. Τάιμε. Μόουτα. Μόουτα. Grunn atriði. Grunn atriði. Vinna. Vinna. Haf. Haf. Meða. Meða. Venjulega. Venjulega. Risastort. Risastort. Örlítið. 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 Vængur. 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 Banka. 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 Laus. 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 Skipta. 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 Fara. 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 Ákæra. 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 Stigi. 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 Starfsfólk. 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 Deila. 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 Örlítið. Örlítið. Vængur. Vængur. Banka. Banka.
Laus. Laus. Skipta. Skipta. Fara. Fara. Ákæra. Ákæra. Stigi. Stigi. Starfsfólk. Starfsfólk. Deila. Deila. Öðruvísi. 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 Brána. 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 Eitur. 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 Ámilli. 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 Meðal. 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 Umræðu. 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 Fjórðungur. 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 Bíta. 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 Því. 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 Verkalýðsfélag. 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 Öðruvísi. Öðruvísi. Brána. Brána. Eitur. Eitur. Ámilli. Ámilli. Meðal. Meðal. Umræðu. Umræðu. Fjórðungur. Fjórðungur. Bíta. Bíta. Því. Því. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Hrættur.
Hrættur. Hrættur. Hrættur. Grafa. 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 Kanski. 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 Tilfinning. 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 Útbreitt. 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 Smiður. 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 Háskóli. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Með. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Hrættur. Hrættur. Grafa. Grafa. Kanski. Kanski. Tilfinning. Tilfinning. Útbreitt. Útbreitt. Smiður. Smiður. Háskóli. Háskóli. Átta sig á. Átta sig á. Með. Með. Bæta við. Bæta við. Svo. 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 Ýmsar. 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 Engill. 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 Þræll. Þræll. Þræll.
Staða. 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 Her. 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 Rót. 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 Blekkja. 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 Kurteis. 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 Heila. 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 Svo. Svo. Ýmsar. Ýmsar. Engill. Engill. Þræll. Þræll. Staða. Staða. Her. Her. Rót. Rót. Blekkja. Blekkja. Kurteis. Kurteis. Heila. Heila. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Búast. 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 Þóku. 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 Vafi. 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 Himinn. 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 Tónalegur. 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 Æsku. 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 Tilgangur. Tilgangur. Tilgangur.
Tilgangur. Ríkisborgari. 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 Sérstakt. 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 Draga úr. Draga úr. Búast. Búast. Þoku. Þoku. Vafi. Vafi. Himinn. Himinn. Tónalegur. Tónalegur. Æsku. Æsku. Tilgangur. Tilgangur. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Sérstakt. Sérstakt. Blokk. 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 Dómi. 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 Hort. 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 Olusk. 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 Þykkt. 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 Eldri. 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 Skaða. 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 Heimskur. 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 Svæði. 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 Listi. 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 Blokk. Blokk. Dómi. Dómi. Horn. Horn.
Olusk. Olusk. Þykkt. Þykkt. Eldri. Eldri. Skaða. Skaða. Heimskur. Heimskur. Svæði. Svæði. Listi. Listi. Sjastniðin. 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 Bilið. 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 Mannfjöldi. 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 Mikilvægt. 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 Auður. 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 Endurtaka. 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 Grunnur. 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 Hósti. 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 Renna. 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 Rökrétt. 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 Sjastniðin. Sjastniðin. Bilið. Bilið. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Mikilvægt. Mikilvægt. Auður. Auður. Endurtaka. Endurtaka. Grunnur. Grunnur. Hósti. Hósti. Renna. Renna. Rökrétt. Rökrétt. Samfélag.
Samfélag. Samfélag. Samfélag. Vaxa. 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 Sérstaklega. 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 Pilla. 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 Nagli. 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 Flókið. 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 Bardagi. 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 Herferð. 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 Hlutfall. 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 Samfélag. Samfélag. Vaxa. Vaxa. Sérstaklega. Sérstaklega. Pilla. Pilla. Nagli. Nagli. Egg. Egg. Flókið. Flókið. Bardagi. Bardagi. Herferð. Herferð. Hlutfall. Hlutfall. Líka. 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 Fjall. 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 Hamingjusöm. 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 Þótt. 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 Þótt.
Samþykkja. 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 Rödd. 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 Huga. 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 Huskak. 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 Heiðarlegur. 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 Staðbundin. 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 Líka. Líka. Fjall. Fjall. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Þótt. Þótt. Samþykkja. Samþykkja. Rödd. Rödd. Huga. Huga. Húsgögn. Húsgögn. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Staðbundin. Staðbundin. Klárt. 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 Dögun. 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 Hrópa. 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 Skortur. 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 Starf. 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 Einmana. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Á. Á. Á.
Á. Svipað. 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 Merki. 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 Klárt. Klárt. Dögun. Dögun. Hrópa. Hrópa. Skortur. Skortur. Starf. Starf. Einmana. Einmana. Hætta við. Hætta við. Á. Á. Svipað. Svipað. Merki. Merki. Blessun. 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 Strax. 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 Stoltur. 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 Vitlaus. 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 Þvottahús. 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 Sápu. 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 Án. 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 Opinber. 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 Kanski. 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 Einmitt. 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 Blessun. Blessun. Strax. Strax. Stoltur. Stoltur.
Vittlös. Vittlös. Þvottahús. Þvottahús. Sápu. Sápu. Án. Án. Opinber. Opinber. Kanski. Kanski. Einmitt. Einmitt. Dagblað. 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 Flugmaður. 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 Ævintýri. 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 Glæpur. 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 Þunglindi. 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 Framundan. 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 Æfa. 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 Venja. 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 Járnbrautum. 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 Dagblað. Dagblað. Flugmaður. Flugmaður. Ævintýri. Ævintýri. Glæpur. Glæpur. Þunglindi. Þunglindi. Framundan. Framundan. Æfa. Æfa. Venja. Venja. Höll. Höll. Járnbrautum. Járnbrautum. Hvar?
Hvar. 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 Skipstjóri. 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 Heilla. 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 Lif. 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 Skipa. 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 Latur. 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 Tvisvar. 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 Flæði. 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 Melungs. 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 Stykki. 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 Hvar. Hvar. Skipstjóri. Skipstjóri. Heilla. Heilla. Lif. Lif. Skipa. Skipa. Latur. Latur. Tvisvar. Tvisvar. Flæði. Flæði. Melungs. Melungs. Stykki. Stykki. Fræ. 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 Ljóð. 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 Bogi. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á.
Stríð. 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 Öld. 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 Hala. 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 Hætt. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Navi. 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 Fræ. Fræ. Ljóð. Ljóð. Bogi. Bogi. Skiptast á. Skiptast á. Stríð. Stríð. Öld. Öld. Hala. Hala. Hætt. Hætt. Annað hvort. Annað hvort. Navi. Navi. Menta. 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 Leið. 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 Náttúran. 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 Sofandi. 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 Máttur. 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 Undra. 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 Laukur. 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 Dælt. Dælt. Dælt.
Telt. Hæpni. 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 Skoða. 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 Menta. Menta. Leið. Leið. Náttúran. Náttúran. Sofandi. Sofandi. Máttur. Máttur. Undra. Undra. Laukur. Laukur. Dælt. Dælt. Hæpni. Hæpni. Skoða. Skoða. Þorp. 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 Minnstur. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Mikill. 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 Kenna. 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 Jarða. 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 Sal. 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 Útskrifast. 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 Sjón. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Þorp. Þorp. Minnstur. Minnstur. Brjóta saman. Brjóta saman.
Mikill. Mikill. Kenna. Kenna. Jarða. Jarða. Sal. Sal. Útskrifast. Útskrifast. Sjón. Sjón. Hér að framan. Hér að framan. Innan. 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 Forðast. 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 Augnablik. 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 Samtals. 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 Hreyfing. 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 Eðlilegt. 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 Sviði. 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 Op. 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 Keppi nautur. Keppi nautur. Keppi nautur. Keppi nautur. Helvíti. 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 Innan. Innan. Forðast. Forðast. Augnablik. Augnablik. Samtals. Samtals. Hreyfing. Hreyfing. Eðlilegt. Eðlilegt. Sviði. Sviði. Op. Op. Keppi nautur. Keppi nautur. Helvíti. Helvíti. Minniháttar.
Minnháttar. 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 Viðvörun. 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 Stöng. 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 Passa. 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 Raunverulegt. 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 Þróa. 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 Þreyttur. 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 Giska á. Giska á. Giska á. Giska á. Tengja. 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 Jarðvegur. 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 Minniháttar. Minniháttar. Viðvörun. Viðvörun. Stöng. Stöng. Passa. Passa. Raunverulegt. Raunverulegt. Þróa. Þróa. Þreyttur. Þreyttur. Giska á. Giska á. Tengja. Tengja. Jarðvegur. Jarðvegur. Heil. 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 Drulla. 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 Höfuðborg. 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 Frelsi. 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 Frelsi.
Forvitin. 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 Líkamlegt. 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 Framleiða. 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 Netto. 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 Viðskipti. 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 Inntak. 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 Heil. Heil. Drulla. Drulla. Höfuðborg. Höfuðborg. Frelsi. Frelsi. Forvitin. Forvitin. Líkamlegt. Líkamlegt. Framleiða. Framleiða. Netto. Netto. Viðskipti. Viðskipti. Inntak. Inntak. Vakandi. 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 Dauður. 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 Kæru. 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 Viðgerð. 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 Beint. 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 Mið. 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 Lána. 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 Verkefni. Verkefni. Verkefni.
Verkefni. Skuld. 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 Ermi. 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 Vacante. Vacante. Dauður. Dauður. Kæru. Kæru. Viðgerð. Viðgerð. Beint. Beint. Mið. Mið. Lána. Lána. Verkefni. Verkefni. Skuld. Skuld. Ermi. Ermi. Hlut. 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 Kvikmynd. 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 Ramma. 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 Umfang. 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 Viss. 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 Lof. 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 Reikistjarna. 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 Markmið. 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 Meðaltal. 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 Öðlast. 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 Hlut. Hlut. Kvikmynd. Kvikmynd. Ramma. Ramma.
Umfang. Umfang. Viss. Viss. Lof. Lof. Reikistjarna. Reikistjarna. Markmið. Markmið. Meðaltal. Meðaltal. Öðlast. Öðlast. Til. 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 Ástæða. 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 Ákveða. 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 Hugrekki. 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 Fjársjóður. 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 Skjóta. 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 Fyrirtæki. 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 Milljónir. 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 Vefja. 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 Brenna. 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 Til. Til. Ástæða. Ástæða. Ákveða. Ákveða. Hugrekki. Hugrekki. Fjársjóður. Fjársjóður. Skjóta. Skjóta. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Milljónir. Milljónir. Vefja. Vefja. Brenna. Brenna. Eyðimörk.
Eyðimörk. Eyðimörk. Eyðimörk. Byrðast. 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 Vasi. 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 Lofa. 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 Skartgripir. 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 Bending. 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 Tækni. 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 Brúðkaup. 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 Jarðaber. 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 Festi. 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 Eyðimörk. Eyðimörk. Byrðast. Byrðast. Vasi. Vasi. Lofa. Lofa. Skartgripir. Skartgripir. Bending. Bending. Tækni. Tækni. Brúðkaup. Brúðkaup. Jarðaber. Jarðaber. Festi. Festi. Blása. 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 Sækjum. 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 Íbúð. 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 Setning. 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 Setning.
Vináttu. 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 Virði. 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 Sandur. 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 Bardaga. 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 Keppa. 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 Tungu. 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 Blása. Blása. Sækja um. Sækja um. Íbúð. Íbúð. Setning. Setning. Vináttu. Vináttu. Virði. Virði. Sandur. Sandur. Bardaga. Bardaga. Keppa. Keppa. Tungu. Tungu. Eðli. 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 Ritgerð. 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 Rautt. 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 Ford. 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 Happiness. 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 Undirstöðu. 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 Undir. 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 Mæta. Mæta. Mæta.
Mæta. Aðgerðalaus. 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 Byrja. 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 Eðli. Eðli. Ritgerð. Ritgerð. Rautt. Rautt. Forn. Forn. Heppnast. Heppnast. Undirstöðu. Undirstöðu. Undir. Undir. Mæta. Mæta. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Byrja. Byrja. Sett. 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 Bráð. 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 Kasta. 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 Þjást. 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 Landamærin. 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 Áhersla. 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 Heyrnarlaus. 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 Bop. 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 Hæð. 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 Klefi. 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 Sett. Sett. Bráð. Bráð. Kasta. Kasta.
Þjást. Þjást. Landamærin. Landamærin. Áhersla. Áhersla. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Bopp. Bopp. Hæð. Hæð. Klefi. Klefi. Mögulegt. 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 Fullorðinn. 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 Tugi. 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 Góðgerðarstarf. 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 Feimin. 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 Niðurstaða. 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 Blaði. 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 Spenntur. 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 Dropi. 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 Yfirborð. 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 Mögulegt. Mögulegt. Fullorðinn. Fullorðinn. Tugi. Tugi. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Feimin. Feimin. Niðurstaða. Niðurstaða. Blaði. Blaði. Spenntur. Spenntur. Dropi. Dropi. Yfirborð. Yfirborð. Íttu á.
Íttu á. Íttu á. Íttu á. Gera. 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 Erfitt. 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 Hugur. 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 Ferð. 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 Finnst. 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 Sigla. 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 Maga. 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 Hrár. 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 Meðan. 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 Íttu á. Íttu á. Gera. Gera. Erfitt. Erfitt. Hugur. Hugur. Ferð. Ferð. Finnst. Finnst. Sigla. Sigla. Maga. Maga. Hrár. Hrár. Meðan. Meðan. Nokkrir. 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 Duft. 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 Skattur. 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 Fullkomin. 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 Fullkomin.
Hermaður. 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 Hryllingi. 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 Æðislegt. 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 Röð. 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 Alveg. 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 Neta. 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 Nokkrir. Nokkrir. Duft. Duft. Skattur. Skattur. Fullkomin. Fullkomin. Hermaður. Hermaður. Hryllingi. Hryllingi. Æðislegt. Æðislegt. Röð. Röð. Alveg. Alveg. Neta. Neta. Útsýni. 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 Ættingi. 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 Heilsugæslustöð. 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 Cross. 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 Sekur. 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 Tilraun. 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 Starfa. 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 Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili.
Gisti heimili. Aðal. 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 Útsýni. Útsýni. Ættingi. Ættingi. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Kross. Kross. Sekur. Sekur. Tilraun. Tilraun. Starfa. Starfa. Gisti heimili. Gisti heimili. Aðal. Aðal. Berg. Berg. Loki. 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 Pakki. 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 Mistakast. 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 Áhuga. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Met. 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 Uppgötva. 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 Sterkan. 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 Eiturlif. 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 Gildi. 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 Loki. Loki. Pakki. Pakki. Mistakast. Mistakast.
Áhuga. Áhuga. Þar til. Þar til. Met. Met. Uppgötva. Uppgötva. Sterkan. Sterkan. Eiturlif. Eiturlif. Gildi. Gildi. Breyth. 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 Stormr. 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 Skin. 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 Nema. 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 Vista. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Svara. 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 Jafnvel. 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 Leiða. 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 Kröku. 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 Breið. Breið. Stormur. Stormur. Skinn. Skinn. Nema. Nema. Vista. Vista. Nú þegar. Nú þegar. Svara. Svara. Jafnvel. Jafnvel. Leiða. Leiða. Kröku. Kröku. Framtíð.
Framtíð. Framtíð. Framtíð. Höndla. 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 Samband. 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 Falleg. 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 Sýnishorn. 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 Rafmagns. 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 Vonsvikin. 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 Koti. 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 Keppni. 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 Þægilegt. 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 Framtíð. Framtíð. Höndla. Höndla. Samband. Samband. Falleg. Falleg. Sýnishorn. Sýnishorn. Rafmagns. Rafmagns. Vonsvikin. Vonsvikin. Koti. Koti. Keppni. Keppni. Þægilegt. Þægilegt. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Sammála. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Andardráttur. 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 Andardráttur.
Málfræði. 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 Nál. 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 Umhverfi. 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 Kerti. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Merkja. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Sammála. Sammála. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Andardráttur. Andardráttur. Málfræði. Málfræði. Nál. Nál. Umhverfi. Umhverfi. Kerti. Kerti. Æfa sig. Æfa sig. Merkja. Merkja. Tækifæri. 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 Áskorun. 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 Fjarlæga. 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 Náungi. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Skemmtun. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Dagbók. Dagbók. Dagbók.
Dagbók. Átak. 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 Rátt. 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 Tækifæri. Tækifæri. Áskorun. Áskorun. Fjarlæga. Fjarlæga. Náungi. Náungi. Í gegnum. Í gegnum. Skemmtun. Skemmtun. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Dagbók. Dagbók. Átak. Átak. Rátt. Rátt. Snyrtilegur. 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 Endanleg. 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 Tapa. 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 Endurskoðun. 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 Rétt. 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 Nauðsynlegt. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Kvarta. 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 Snúa. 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 Veita. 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 Snyrtilegur. Snyrtilegur. Endanleg. Endanleg. Tapa. Tapa.
Endurskoðun. Endurskoðun. Rétt. Rétt. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Í staðinn. Í staðinn. Kvarta. Kvarta. Snúa. Snúa. Veita. Veita. Tól. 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 Mitti. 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 Tilheyra. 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 Veðurfar. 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 Vísvitandi. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Verð. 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 Óvart. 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 Upphátt. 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 Tól. Tól. Mitti. Mitti. Tilheyra. Tilheyra. Veðurfar. Veðurfar. Vísvitandi. Vísvitandi. Ruggla saman. Ruggla saman. Verð. Verð. Óvart. Óvart. Upphátt. Upphátt. Menning.
Menning. Menning. Menning. Tvöfalt. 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 Lyfta. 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 Kabli. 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 Tjau. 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 Skin. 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 Dulair. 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 Mystere. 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 Þekki. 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 Gestgjafi. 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 Menning. Menning. Tvöfalt. Tvöfalt. Lyfta. Lyfta. Kabli. Kabli. Tjá. Tjá. Skin. Skin. Duglegir. Duglegir. Musteri. Musteri. Þekki. Þekki. Gestgjafi. Gestgjafi. Stela. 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 Verð. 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 Hvenar. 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 Frekar. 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 Frekar.
Eiður. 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 Gestur. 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 Margfalda. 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 Reglulega. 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 Jafnvægi. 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 Þyngd. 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 Stela. Stela. Verð. Verð. Hvenar? Hvenar? Frekar. Frekar. Eiður. Eiður. Gestur. Gestur. Margfalda. Margfalda. Reglulega. Reglulega. Jafnvægi. Jafnvægi. Þyngd. Þyngd. Aftur. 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 Þjóð. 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 Jörð. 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 Festa. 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 Sturtu. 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 Sal. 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 Blindur. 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 Verslun. Verslun. Verslun.
Verslun. Einkennisbúningur. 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 Hita. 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 Aftur. Aftur. Þjóð. Þjóð. Jörð. Jörð. Festa. Festa. Sturtu. Sturtu. Sal. Sal. Blindur. Blindur. Verslun. Verslun. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Hita. Hita. Hitastig. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Útsending. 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 Skína. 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 Hluti. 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 Sársauki. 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 Úlingur. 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 Fagna. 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 Hreiður. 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 Hitastig. Hitastig. Halda áfram. Halda áfram. Taka þátt. Taka þátt.
Útsending. Útsending. Skína. Skína. Hluti. Hluti. Sársauki. Sársauki. Úlingur. Úlingur. Fagna. Fagna. Hreiður. Hreiður. Óvinur. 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 Hvítkál. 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 Kvíða. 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 Satt. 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 Járn. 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 Kostur. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Tefja. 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 Gott. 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 Hlýða. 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 Óvinur. Óvinur. Hvítkál. Hvítkál. Kvíða. Kvíða. Satt. Satt. Járn. Járn. Kostur. Kostur. Búa til. Búa til. Tefja. Tefja. Gott. Gott. Hlýða. Hlýða. Frumuveður.
Frumuveður. Frumuveður. Frumuveður. Villa. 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 Veðja. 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 Reynsla. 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 Fyrirgefa. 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 Skjal. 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 Ræða. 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 Hápunktur. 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 Venda. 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 Frumuveður. Frumuveður. Villa. Villa. Veðja. Veðja. Reynsla. Reynsla. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Skjal. Skjal. Ræða. Ræða. Hápunktur. Hápunktur. Venda. Venda. Einn. Einn. Yngri. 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 Fylgja. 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 Samskipti. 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 Aldrei. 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 Aldrei.
Tilkynna. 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 Staður. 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 Nágranni. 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 Engin. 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 Trust. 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 Herra. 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 Yngri. Yngri. Fylgja. Fylgja. Samskipti. Samskipti. Aldrei. Aldrei. Tilkynna. Tilkynna. Staður. Staður. Nágranni. Nágranni. Engin. Engin. Traust. Traust. Herra. Herra. Skordýr. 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 Dómari. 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 Tilhneigu. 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 Uppbygging. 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 Klifra. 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 Viðurkenna. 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 Samningur. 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 Sjúkdómar. Sjúkdómar. Sjúkdómar.
Sjúkdómar. Rómantísk. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Skordýr. Skordýr. Dómari. Dómari. Tilhneigu. Tilhneigu. Uppbygging. Uppbygging. Klifra. Klifra. Viðurkenna. Viðurkenna. Samningur. Samningur. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Rómantísk. Rómantísk. Á bak við. Á bak við. Alvöru. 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 Skulda. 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 Fær. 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 Saltur. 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 Varla. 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 Pottur. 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 Laun. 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 Veski. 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 Kallkyns. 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 Kastala. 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 Alvöru. Alvöru. Skulda. Skulda. Fær. Fær.
Saltur. Saltur. Varla. Varla. Pottur. Pottur. Laun. Laun. Veski. Veski. Kallkyns. Kallkyns. Kastala. Kastala. Þétt. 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 Eyja. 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 Rust. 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 Lög. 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 Birtast. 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 Jaft. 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 Hátt. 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 Vopn. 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 Skuggi. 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 Undarlegt. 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 Þétt. Þétt. Eyja. Eyja. Rust. Rust. Lög. Lög. Birtast. Birtast. Jaft. Jaft. Hátt. Hátt. Vopn. Vopn. Skuggi. Skuggi. Undarlegt. Undarlegt. Efni.
Efni. Efni. Efni. No. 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 Þráður. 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 Þjóna. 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 Sjóða. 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 Saga. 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 Mars. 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 Vakna. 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 Beja. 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 Sveifla. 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 Efni. Efni. Nó. Nó. Þráður. Þráður. Þjóna. Þjóna. Sjóða. Sjóða. Saga. Saga. Mars. Mars. Vakna. Vakna. Beja. Beja. Sveifla. Sveifla. Skell. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Rúm. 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 Now. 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 Now.
Útskýra. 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 Batna. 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 Vandræði. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Minka. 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 Tilkynna. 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 Skell. Skell. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Rúm. Rúm. Ná. Ná. Útskýra. Útskýra. Batna. Batna. Vandræði. Vandræði. Annars staðar. Annars staðar. Minka. Minka. Tilkynna. Tilkynna. Staðreynd. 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 Hækka. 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 Teiknimynd. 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 Hæl. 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 Sljór. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Hæfileika. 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 Hveiti. Hveiti. Hveiti.
Kveiti. Ósegur. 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 Árás. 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 Staðreynd. Staðreynd. Hækka. Hækka. Teiknimynd. Teiknimynd. Hæl. Hæl. Sljór. Sljór. Slaka á. Slaka á. Hæfileika. Hæfileika. Kveiti. Kveiti. Ósegur. Ósegur. Árás. Árás.